Us sa' li hoonal anaqwan, jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere. Laa'in xMaria Estela Ch'o, ninchal aran sa' sa' li k'aleb'aal Saqwi' sa' xweent San Juan Chamel. Qana' Maria Estela, qawotzaq b'ihaq rik'in li yookeb' chi ilok qe k'a'ut naq nake'xik li li saaj poyanam sa' ak' tenamit. Xsumenkil malaj xwotzb'al b'ihaq eerik'in li lix Li yoo xpatz'b'al ke li qawa' qawa' Mario sa' li hoonal a'in, es li nink'e reetal laa'in naq li xik yookeb' li qakomon naqak'e ajwi' reetal mare mare moko ka'ajwi' sa' lin k'aleb'aal kama' ajwi' yookat xyeeb'al mare moko ka'ajwi' ta sa' li qatenamit Alta Verapaz sa' chixjunil b'an li qatenamit Watemaal malaj li jalan chik tenamit. K'a'ut b'ar tz'aqal wan li xxe' chixjunil a'in? Sa' xb'een wa naq maak'a' li k'anjel arin Guatemala. A'an tz'aqal li xnimal li ch'a'ajkilal, xb'aan naq maak'a' li k'anjel, maak'a' li tumin, malaj li k'a' raj ru li k'anjel taab'aanu, li xtz'aq li kawimq, maak'a' chik. Naqak'e reetal li qakomoneb' neke'xye laj raxq'e chi awk, ab'anan li xtz'aq maak'a' chik, ut li k'aru taaloq' q'axal terto xtz'aq. Ut jo'kan ajwi' naq neke'ril li saaj al malaj eb' li yuwa'b'ej malaj li ani qayeeqeb' li qacheek'elalatq yookeb' chi xik k'a'ut sa' xk'ab'a' naq li sachom malaj li k'anjeleb' neke'xb'aanu ink'a' chik natz'aqlok li xtuminal li neke'xsik'. Jo'kan naq ab'anan naqak'e ajwi' reetal naq wankeb' naq yal sa' xk'ab'a' ch'a'ajkilal malaj malaj wankeb' ajwi' naq yal ink'a' ajwi' chik nasik'manje'k malaj malaj maak'a' ajwi' chik li xk'a'uxl li li neke'jolomin li qatenamit sa' qab'een re naq tye raj naq tooxkawres raj malaj te'xkawres raj li saaj. Naqak'e reetal a'an naq chanchan naq li li tzolok sa' xyu'ameb' li saaj tik tik yo chik ink'a' chik neke'reek'a xsahil, ink'a' chik neke'reek'a chan raj ru naq te'xk'e xkomon li xtzolokeb'. A'an li nink'e reetal laa'in jo' na'b'ej ut jo' ixq jo' jo' li li aj k'aleb'aal yaal a'an a'an li nink'e reetal sa' li qayu'am.